Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Wasyamsi wa duhaha. Babaan iti init kan itinaranyag alawag na. Wal qamari idha talaha. Kan iti bulan asumursurot kengkwana. Wan nahari idha jallaha. Kan iti aldaw nga mangipakita iti dayag na. Wal layli idha yaghshaha. Kan iti rabii nga mangilinged kengkwana. Was samai wa ma banaha. Kan iti lawang, kan iti istruktura na. Wal ardi wa ma tahaha. Kan iti lubong, kan iti tangatang na. Wa nafsin wa ma sawaha. Kan iti kararwa, kan iti rukod, kan urnos apan nakaparswana. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kan iti panakalawlawag na panggap iti dakes kan imbag. Qad aflaha man zakkaha. Pudno nga agbaligi isuna nga makagugur ditoy. Wa qad khaba man dassaha. Kan mapaay isuna nga makadadaal ditoy. Kadzabat Thamud bi tagwaha. Dagiti Thamud nga nangilaksi ti propeta da babaan iti dakes nga inaramid da. Idhim ba'atha ashqaha. Idi nagsao iti pinakadakes kadakwada. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Idi imbaga ti mensahero ni Allah, dayta ket babae nga kamelyo ni Allah, kanhaan nyo nga iparit nga uminom isuna. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Ngem inlaksida isu ken linugpida ti kamelyo, gapuna agpapadada nga dinu sa isuda ni Apuda panggep ti pinagbasulan da. ولا يخاف عقباها. Kenhaan nga mabuteng ni Apuda no inyaman iti mapasamak.